Les deux pigeons. Deux pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage au lointain pays. L'autre lui dit: Qu'allez-vous faire? Voulez-vous quitter votre frère? L'absence est le plus grand des maux. Non, pas pour vous, cruel. Au moins que les travaux, les dangers, les soirs du voyage changeant un peu votre courage, encore si la saison s'avançait davantage. Attendez les zéphyrs. Qui vous presse? Un corbeau? Tout à l'heure annonçait malheur à quelques oiseaux. Je ne songerai plus que rencontres funestes, que faucons, que réseaux, hélas, dirais-je, il pleut. Mon frère a-t-il tout ce qu'il veut? Bon souper, bon gîte, et le reste? Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur. Mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent en v'là. Il dit: Ne pleurez point. 3 jours ou plus rendront mon âme satisfaite. Je reviendrai dans peu conter de point en point mes aventures à mon frère. Je le désennuierai. Quiconque ne voit guère n'a guère à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai: J'étais là, telle chose m'avint. Vous y croirez être vous-même. À ces mots, en pleurant, ils se dirent adieu. Le voyageur s'éloigne. Et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieues. Un seul arbre s'offrit, tel encore que l'orage maltraita le pigeon en débit du feuillage. L'air devenu serein, il part tout morfondu, sèche du mieux qu'il peut son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, voit du blé répandu, voit un pigeon auprès. Cela lui donne envie, il y vole, il est pris. Ce blé couvrait d'un lac les menteurs et traitent à pas. Le lac était usé, si bien que de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin. Quelques plumes y périt. Et le pays du destin fut qu'un certain vautour à la serre cruelle vit notre malheureux qui, traînant la ficelle et les morceaux du lac qui l'avaient attrapé, semblait un forçat échappé. Le vautour s'en allait le lier, quand des nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut pour ce coup que ses malheurs finiraient par cette aventure. Mais un fripon d'enfant, cet âge est sans pitié, prit sa fronde et d'un coup tua plus d'à moitié la volatile malheureuse, qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant le pied, demi-morte et demi-boiteuse, droit au logis s'en retourna, que bien que mal elle arriva sans autre aventure ficheuse. Voilà nos gens rejoints, et je laisse à juger de combien de plaisir ils payèrent leur